Thaina mamangayda yamna sauba leibak amada matik mathauna leiba Singlen kauba ningthau ama palammi. Ningthausi asuki matik inak yamna khulammi. Malem asida mahakumna inak khunba ningthau amata leiramloi haiba phauba yai. Pumnamak asigi mathakta ningthau Singlen mahaki leibak praja miyambu yamna luna khanjaba ningthau amani. Matam leiba khibikta mahakna magi praja miyamgi awa ana mateng pangbiba khak natana mahaki leijaba sana lupa lan thum pumnamak tola taraba singda hek dan tauthuklammi. Asiguma mahaki magun singasina Singlenbu malem pumnamakta ningthau pumbadagi athoiba ningthauni haina singthanarami. Mahaki leibak praja miyamnasu mahakpu taibang sembiba mapu mahaka pangkhak oina khanarami. Matamdi asum hokibana ningthau Singlen mahaki leibak adumaktadagi masak matau yamna phajarabi minungsi thaujal yamna haibi siza kaubi nupi amaga lohonglammi. Asumna sahi kaya haukhre adubo laibak thibadi ningthau maharani du mamitta masa ujaba phanglamde. Makhoi anina mamitta masa amatang ujaba phangnanaba amaiba amaibi akhang ahi kaya marum tanarammi. Adubo kanabadi iphang phangdabadagi makhoi ani mathwai yamna warammi. Nongmadi ningthau Singlengi yamna luna tinaba marub mahaki phamnaiba amasu oiriba piba yamna harauna Singlengi manakta laklammi. Mahaki marupna harauna lakpa ubada ningthauna hanglammi. Itaw, kari tawba yaurubage? Nahakna maithong makalamna aigi inakta lakibasibu. Kari karamba nungaiba pau puraklibano? Iningthaw, ayhakna purakliba pau sidi iningthawgi pusida anirak suna taba phanglaroidaba nungaiba pau amani. Ha, adudi kari pau oirabano? Ayhak nahaki paudo taningbana langtaknare. Pibana khomme iningthaw nanayna taw ayhak haijage tabiyo. Matam kuinagi mamangdagi ayhak amadi aigi nupina imita icha amatang uba phanglaktabado handak nauna saphonglakpa amaibi amana yengbadagi aikhoida yelamba khudingmak kokhre. Aikhoisu isa phangjagadawre. Aduna iningthaw aina haijaningbadi iningthaw amadi maharani ibema nakhoi anina maibiduga amuktang unabiduna iningthawgisu isa dharap phangnanaba honabiyudo. Ningthawna hairammi. Madudi yamna nungaiba paunidana. Phare adudi haujikmak aikhoi amaibidugi manakta hektamak satlasi. Asumna hainaduna Singlen amadi siza manai masal kaya loinaduna pibana taklakpa amaibi adugi manakta laklammi. Aduga amaibiduna yengbibadagi itha thajadana sijasu mirolaklammi. Pausi tabada leibak praja pumnamak haraubagi ngamkhai leikhidre. Ningthau Singlen amasung sijagisu adu mangai. Maharani siza makum matha sujilaktuna amuktada masanupa ngakta ahum phangjarammi. Masinasu amukka hena Singlendi haraubagi pankhai leikhidre. Mahakna masanupa ahum adubu korau nganba amadi nongyai haina mathang sitna mingtholammi. Nungairaba pau asigidamak ningthongna leibak miyam adubu konungda hauraba saklen ama silammi aduga pijarammi. Tanglaba khudol kaya amasu miyam aduda tamjarammi. Masanupa ahumgi yaipa thaujal nijarammi. Nakal amaromdana pibadi masanupi ama phangjarammi. Asumna sahi kaya haukhre Singlengi masanupa ahumag pakhang mapung phare. Makhoi ahumag nupada nupani. Masak matau phajai sung piral sai. Maramasina leibak tugi leisabi singnadi makhoi ahumgi maraktagi amagi nupi oijaba phanglabadi sorgasi makhutna lamba phangbaga sap manare haina khanarammi. Matam leiba khibikta leisabi singaduna maja ibungo ahumsigi thamoi sumatnanaba honaduna talai. Adubu maja ibungo ahumdudi makhoigi apamba nupi amata thengnaramde. Makhoi ahumgi marakta Rajkumar Korongna miyoi mitau phajaba helammi. Masida sunatana mahakti mapabunga sap hek manarammi. Lamjat sajat minungsi thaujal mapabung Singlenga karisu khenaba leite. Mahakna hek ngamliba makhai praja miyamgi mateng adumak panglammi. Mahakki asigumba magun asina leibak miyamna mahakpu yamna nungsi. Aduga mahaksi
hayeng tunggi matik saba ningthau ama oinasu uramme adubu Rajkumar nganbadi masak matau yamna phajaba miyoi ama oire haiduna masada yamna pongjarammi mahaki lamsat sajat aduga mayamba koraugagi mawong matau adugadi yamna khetnaramme pumnamaksi oidunasu mahakna mayamba budi yamna ikai khumnabaga loinana kina hangoina chacharamme mayambagi matik mathauna leiba amadi thaujal haiba gunsing adubusu yamna ikai khumnaramme adubu mahak masamakti leibak ningthau amagi masanupa amani haibagi matik leibak praja miyambu mahaki makhada loinamak thamgani haiba wakhalon selamme maramasina mahakti nungti numit khudingi mahaki phajaraba angauba masugi sagol tongduna manai masal kayana ningthi nangak selalaga leibak pumba koina satlamme thengna thengnaba miyoi singdasu mahakna nam haduna khurum hanba amadi bebhar tawhanba asina singba kaya marum tawramme nakal amaromdana masil manau ahumgi khwaidagi atonba oiriba nongyaidi asuki matik yamna panglamme angang masa amagumna karisu leitaba thabak amada phauba mahak adumak ikaiba sopa kayama nanglamme masida sunatte mahakti mayamba anigasu manaramde mapangal yamna swalamme adum oidunasu mahaksu miyambu phagi jugai tawduna nokhan bangambagi gun selamme mahakna oidaba wari kayama liduna miyambu mabuk paiba makhai nokhallamme maramasina mahakpusu miyamna adumak nungsina amadi luna tawramme pumnamak asigi mathakta masil manau ahumsi asuki matik yamna nungsinai nungti numit khudingi makhoi ahumna magi thabak halaknaraba matungda numidang khuding konunggi lekolda punna hek phaminnai wari watai kaya marum saduna matam lelamme nongmagi numitni nongyai mahaki marup kharaga lampak amata phaminaduna nokningba wari kaya liduna matawsing adubu nokhallamme matamasida lamhenba angang khara makhoigi manakta changsilaklamme aduga nongyaida hairamme maza ibungo nahakti miyamna hainabada yamna solli atopa maza ibungo aniduga manati hainai madubu asumbro nongyaina khomme kari haiba hai angang mingam basa nakhoida aisi pangal soli haibadi kanana haire ha he mi usitaba saradana aisu samu amagum kalibani nate nakhoibu aihaki pangal kanbasi yengjaningbrane tamaduda angang singaduna yengningi hairamme mataw aduda nongyaina angang singduda mahaksi mapangal kalli haiba unanaba kari taw haibano hanglakpa matamdadi angang singduna lampak tugi matai oirapna hauba u pambi amagi matonda kakhatnaba hairamme hairiba u pambi du makhongda khara chaujarabasu maton aduwaidadi isap sapsinnaraga ahal amana kavada yamna pharak tagadaba u oiramme madu ubada nongyagi marup singadi mahakpu ududa kakidanaba yamna kanna hairamme adubu nongyaina makhoigi wadu taramde u pambi aduda kakhatkre mahakna asum kakhalakpa matamda u masa amagi kasida saptuna laikre upai leitabadagi mahak kanbiyu haiduna koiraw lawba hawraklamme mafam aduwaida leiramba ahal kharana mahakki marupsing aduga loinana mahakpu uthaktagi lawthabiramme mahakna uthak aduda chaplaga laikibagi saktamdu tasengnamak awubasingnadi yamna nokningba saktam oiramme adubu makhoi mayamdu nokninglagasu leibak ningthaugi masanupa ama oibana makhoi gi nokningbadu phajillamme amaromda korodi sa tanbada yamna haithoi singthoiba misak amani mahakna kallaba nongsa kaibusu irai laina hektamak hatokpa ngamlamme maramasidagi mahakpu pokpa mapa singlen amadi leibak praja miyamna mahakpu athauba nongsa hainasu khangnarammi nongmagi numitni korau hanagi matawgum makhoigi lebak adugi umangda sa tanba laklamme mahusana mahakti ningthaugi masa ama oijaba taragasu manai masal kaya loina duna pongna sauna satpa tauramde ayamba matamda isam samna prajamiyam gumna adumak matomta salamme hariba numit adumadi mahaksu sa amata tanba phangdabadagi mahakna thangnabada leiba umang amada laklamme
Hairiba mafamdu leibaktugi misamsingnasu leibak leihau pai haiduna lau singuba aduga ingkol koinaba kaya amasu masida taunarame. Mahakna asum lakpa sida kadomdagino khanghaudana masak matau yamna phajarabi nupi ama makutta mana masing thanna yauraba thumok ama paiduna thoraklammi. Mahakna koraubu uzaba matamda yamna nolokna makok nothaduna khurumlammi. Koraudi nupidugi phajaraba saktam amadi mahaki momon noklakpa minok aduna pungau ngaukhre. Adubu mahaki pukningdu phatharaga tapna hairamme. Isel, nahakpu mafamsida kari tawramlibano? Nahakti onthoknasu phajakre. Laigi masabu mali. Laisabidu nokphet tawna khumlamme. Maza ibungogi mitna oirini. Ai mafam asida mana masing khara thajabani. Mana masing singdo khara hekpa laksabani. Korongna hairamme. Oh, ado nahakpu kanagi masa oirabano? Ainadi asuk kuiba matamse nahakpu amuktasu ukidri. Maza ibungo, nanay ay hakti yumdagi mapansu kaya thoksade. Ay hakti iningthogi manay asanba oiriba pibagi masa nupini. Oo, ipa ibungo pibagi masa oireko. Ipa ibungo tudi ay haknasu yamna munna khangse. Mahaki mabuti maraw singtana aigi ipa ibungo na ngasi leibakse ningthina panba ngamjaribani. Asumna ngaihak wari sanaraba matungda nupidusu adum satkre. Adubu koraudi nupidugi wakhalda tauduna ngaihak leiringai nupidugi maming phauba hangba kaukthokiduna hanghaudre. Hairiba numit adumadi korau masadu wakhal amada itaw tauraga leirammi. Nupidugi wakhalda mahak sa phauba ningthina tanba ngamlamde. Masigi matungda hairiba numittugi numitangda korau nganba amadi nongyai makhoi ahum punna konunggi lekolda phaminarami. Ngasi nongma makhoi na thengnarakhiba thaudoksing adugi maramda wari sanarami. Masidagi korongna manau anida hairammi. Inausa, ngasidi nayamba ihaki pusida amuktasu lakani khaludaba punsigi tangkak ama laklaredo. Ngasaise aina umangda sa tanba chatluba matamda kanagumbi ama thengnarure. Nupido asuki matik hainingai leitana phajakre. Mahakpu uba matamda aihakti angaubaga pangkhak oikrabani. Mahakmuk phajabi mahakmuk ningthibi nupi aigi punsida amukta thengnadri. Mahakto aigi thamoigi lairinbini haina aina khalli. Mayambagi waridu manau nupa anidunasu thawai tana tajaramme. Mayambagi thamoina khoidajabi nupi aduga mayambaga thungnaba oisenu haina makhoi anina hairammi. Masigi matungda nganbana amuk hairaklammi. Aihakti isak itausu yamna phajabanina aigi nupi oigedoribado mahaksu masak matau yamna phajabi ama oiba aina pami. Hayengwai aiga nupiduga lohonglaba matungda leibak miyam marakta koithokpa matamdaga aigi nupidugi phajabaduda miyamna mamit kuptaba makhai yengnaba matamduda aina yamna sauthoksaba aduni aina pamlibase. Mahaki wadu tarubada nongyaina amuk hairamme. Adubudi tasau tayai aisuni aigi phagida thawai tana noksaba aigi iyong itaubu mayek sengna khangbiba nupi pami. Asumna makhoi gi apamba nupi singda sengedaba thoidokpa magun sing hainaduna wari sanarammi. Makhoi masin manaw ahumna nungsi nungolda wari sanaba asisu ngasina ahanbani. Mataw asumna numittu haukhre. Mathangi numitni nganba hanagi matawgum mahaki sagol tongduna manai masal kayaga loinana leibak sinba thungna koithoklammi. Tanja asimaktada leisabi kangbu ama makutta pun amamam painaraduna turelomda ising sokpa laklammi. Matamaduda leisabi singaduna nganbabu ubamaktada harau mathoi kanabaga loinana mahakpu khurumnarammi. Leisabi mayamdu nganbana yengbiraknaba haiduna ingit irang kaya marum tawnarammi. Adubu makhoi mayamduki maraktagi leisabi amatangdi nganbada makok nona khurumba khaktamak khurumlamlaga magi satpham thokpa
turel tamna adumak chatki nganbada hanna phawba yenglamde nupi du ki maong mataw aduda nganbadi yamna sauninglamme ngasi phawbada mangonda adumna kanagumba amatana tawkiba leitri mahakna mafam dubu thadoktuna hek chatkidriba makhai mahakna miyamdu nam haduna oirabasu khurumduna thamankiba ngaktane adubu ngasi karisu leitabi leisabi masa amana adumna chatkibatuda nganbadi mathamoi sakpana loikre aduna khara saurap tawna mahaki matungda ilakliba manai kharada hairamme hai inaisha hauzik haifetang makok nonsindaramlaga aingonda hanna phawba yenglamdana chatkriba nupidu kanano manai singna khommi maza ibungo nanai aikhoibu ngakpiyudo nupi masa adumadi aikhoina kaya thoinasu uzade aduna mahakto kanano haibasu nanai aikhoina khangjadre adubu maza ibungona takpirabanina nanai aikhoina hayengi numit asida nupi masa adugi maming matha laifamna singba loinamak khangdokjarage adubu manai sing aduna adumna hairabasu nganbagi asaubadi nemthau haiba yadre maramaduna mahak manai sing aduga loinana turel tamna nupidu thiba laklamme nupi adudi tureldagi ising soklaga karakadabagi tawramme nupidu atai kanasu oiramdre makhoigi lebak adumaktadagi masak mataw yamna phajarabi irei kaubi leisabi ama oiramle masidagi nganbana yamna sauna ireida hairamme hai ising soklibi leisabi nangna karigi aibu sitaduna nakok nonda yadabagi matagum nonsindaramlaga hanna phawba yenglamdana chatkiba sare hai yamna thuna turel sigi mathakta kakhalao aduga ehaki khongse ising haiduna samlu law masidagi ireina khara saurap tawna khumlamme maza ibungo ehakpu ngakpiyu maza ibungo gi khongdudi karisu motabagum tawi aduna sambagisu mathau tade haina khanje adugi su mathakta maza ibungo da aina utpham thokpa thawgalondi adum uchari baduni maza ibungo na khalibabu nahaksi laibak ningthaugi masani aduna mi khudingmak nahaki nakhada thamgadabani sinine afabalu singba ama oigi hairabadi nasagi lamsat sajat na ongna tawdo khara samdok pikho aduga maram sadana ngami haiduna hektamak pangtawda tawba yagadaba nupido ayakti natte asumna hairamnaga irei mahaki ising thanna yauraba pundu puraga adumak chatkre nganbadi ngasi ireina hairamliba wafamdu tabada masadu ikaiba phaurammi ngasi phawbada kana amatana mangonda adumna hangatna ngangkhidre aduga ngasi mahakna praja miyamda nam haduna mangonda khurum hankibadu ningsing matomta ikaibasu phauraklammi masidagi mahak konungda sumdring adumak halakki numit adugi numidangdu nganba wakhal inung nungaitana adumak leirammi masil manau punba matamdasu mahak tuminna lai asumna ahing supaduma nganbadu ireina hairamba wahi singadu magi nakongda hanjin tadunata leibadagidi tumthaba yaramde hena ngakliba wafam amana mahaki thamoida ireibu yamna nungsiba phaurakpagum tawrammi asumna ahingdu haukre mathangi ayukta mahaki manai ama laktuna ireigi mayum leifam pumnamak nganbada hairamme tasengna nupisi ningthau singlenga yamna luna tinaba marupibagi masanupi oiramle aduga wafam amana irei hairibi nupi asimakni nganbagi mayamba korongnasu nungsijakhiba nupi adubu nganbanadi nupi si mayambana nungsiriba nupi aduni haibasi khangjaba natte masidagi nganba yamna thuna manai kharaga loinana asamba khudol ama putuna pibagi mayumda laklamme mahak lakpa ubaduda pibanasu taram kauksillammi wari watai ngaihak sanaraga lei ireina imungdagi sananaba puthoraklamme mahakti nganbabu ubada pungak ngakre kari maramgidamak mahakna mafamsida laklibano hainasu matomta hangjaramme asumna ngaihak nganbadu pibaga wari watai ngaihak sanaramlaga chatlage haiduna thokre mapanda thabak tawduna leiribi iregi manakta tapna sangsinduna nganbana hairamme irei ngarangi thodokto ai tasingna soikre
ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯄꯣꯡꯖꯕ ꯆꯥꯎꯖꯕꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯕꯨ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯥꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯠꯀꯞ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯏꯔꯩꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗ ꯏꯔꯩꯒ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯔꯩꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯀꯣꯔꯧꯗꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯄꯤꯕꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯃꯤꯄꯥꯏꯕ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯤꯕꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝꯒ ꯁꯨꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯝꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯍꯪ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯍꯪꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯤꯕꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯀꯣꯔꯧ ꯄꯤꯕꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯪꯗꯣꯛꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯔꯤꯕꯤ ꯏꯔꯩ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯆꯔꯥꯡꯅꯔꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯣꯔꯧ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧꯗꯨꯅꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯑꯃ ꯃꯁꯥꯅ ꯂꯦꯞꯆꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯏꯔꯩꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯛꯇꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯉꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯈꯪꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯁꯨ ꯏꯔꯩꯒ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯁꯨ ꯏꯔꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛꯅ ꯏꯔꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯦꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯏꯔꯩꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯏꯔꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯏꯔꯩꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯗꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯨꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯅꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯅꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯔꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯄꯒ ꯃꯄꯥ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯔꯨꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤन ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯏꯔꯩꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯃꯔꯩ ꯌꯦꯠꯅꯗꯨꯅ ꯈꯟꯅꯒꯗꯕꯒꯤ ꯇꯧꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯏꯔꯩꯗꯤ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯅꯥꯎꯁꯥ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣꯛꯂꯣ ꯈꯟꯅꯔꯒꯨꯝꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯈꯠꯅꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛꯅ ꯏꯔꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯏꯔꯩ ꯃꯁꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯂꯝꯂꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯝ ꯍꯥꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯔꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯪꯂꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃ ꯈꯟꯖꯔꯁꯅꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯥꯔꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯅꯁꯨ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯔꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯀꯣꯔꯧꯕꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯔꯧꯗꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯃꯛꯁꯤꯟꯈꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯅꯁꯨ ꯈꯪꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯃꯛꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯣ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯐꯥꯎꯖꯩ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯨꯝꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕꯗꯤ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯅ ꯂꯩꯔꯣꯏ
ꯏꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯣ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯔꯩꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯁꯛꯂꯕꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯏꯇꯩꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯀꯣꯔꯧꯁꯨ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯣꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯃꯁꯦꯜ ꯌꯥꯅꯔꯗꯨꯅ ꯀꯣꯔꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯔꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈꯤ꯫